did ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। एनाक्षरसमां नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः। तस्मै पाणिनये नमः। नमो नमः। गतकक्षायाम् अस्माभिः ऊष्मणः नाम विसर्गस्य अष्टविधः अथवा अष्टविधाः प्रकाराः दृष्टा। तत्र विसर्गस्य गति कीदृशी भवति तद्विषये अस्माभिः दृष्टम्। यथा विसर्गस्य ओभावः, यथा उदाहरणमस्ति शिवः वन्द्यः। शिवः इत्यत्र वकार उत्तर अकारात् परं विसर्गः वर्तते। विसर्गात् परं तत्र मृदुव्यञ्जनं यदि अस्ति चेत् तस्य विसर्गस्य उकारो भूत्वा अन्तिमं ओ इति रूपं भवति। शिवो वन्द्यः इति रूपं भवति। नाम विसर्गस्य ओत्वं भवति इति एकः प्रकारः दृष्टः। विवृत्तिः नाम तस्य लोपः अपि भवति, विसर्गस्य लोपः भवति। तत् सर्वम् अस्माभिः गतकक्षायां तत्र अष्टप्रकाराः के एतद् दृष्टमासीत्। एकवारं पुनः स्लाइड् द्वारा दर्शयामि। अत्र दृश्यते खलु विसर्गस्य ओभावः शिवः अर्चः बिकम्स शिवो अर्चः। सः ओभावः इति उच्यते। विसर्गस्य ओभावः, विसर्गस्य ओत्वम् इति। विवृत्तिः नाम स्वरद्वय मध्ये यदि संहिता चेत् तत्र विसर्गस्य लोपो एकः प्रकारः भवति। विसर्गस्य लोपः इति एकः प्रकारः। उदाहरणमस्ति रामः आयाति। रामः इत्यत्र विसर्गः विद्यते। विसर्गात् पूर्वम् अकारः स्वरः, विसर्गात् परम् आ इति अपि स्वरः। द्वयोः स्वरयोः मध्ये विसर्गः, तस्य विसर्गस्य लोपः भवति। सः लोप एव विवृत्तिशब्देन अत्र उच्यते। चेत् राम आयाति इति विवृत्तिः एकः अष्टविधगतिषु एषा एका गति। तृतीया गति विसर्गस्य शकारः भवति। रामः चिनोति, रामश्चिनोति इति तृतीया गति। चतुर्था गति विसर्गस्य मूर्धन्य शकारः भवति। धनुः टङ्कारः, धनुष्टङ्कारः इति। विसर्गस्य सकारः भवति। यथा सन्तः तरन्ति, सन्तस्तरन्ति इति विसर्गस्य सकारः। कथं भवति सन्धिप्रकरणेषु विस्तरेण अस्माभिः ज्ञातम् इति कृत्वा पुनः अत्र सूत्राणि इत्यादिकम् आनीय अहं न उपस्थापयामि। विसर्गस्य कदाचित् रेपः अपि भवति। हरिः गच्छति, हरिर्गच्छति। अस्य कृते विसर्गसन्धिप्रकरणं सम्यक्तया पुनः ज्ञातव्यं, द्रष्टव्यं च। जिह्वामूलीयः इति एका विसर्गस्य गति, सप्तमा गति। उपध्मानीय इति अष्टमा गति। विसर्गस्य प्रकारं वयं गतकक्षायां दृष्टवन्तः। ततः अनन्तरं प्रश्नः एवम् आसीत्, केवल विसर्गस्य ओभावः भवति इति नास्ति, अन्येन सन्धिप्रकारेण अपि तत्र ओत्वं भवितुम् अर्हति। यथा गंगा प्लस उदकं। तत्र गंगा इत्यत्र गंगा अन्तिमं स्वरः, अन्तिमः स्वरः आ इति विद्यते। अग्रे उदकम् इत्यत्र पूर्ववर्णः उ, आ प्लस उ इत्यत्र गुणादेशो कृत्वा ओत्वं तु तत्रापि अस्ति इति चेत् प्रश्नः सम्भवति, विसर्गस्य ओभावं कुत्र इति कथं ज्ञातव्यम् इति चेत् श्लोकः आसीत्, यदि ओभाव प्रसन्धानम् उकारादि परं पदम् स्वरान्तं तादृशं विद्यात्। If you are finding two vowels together and it has changed into okara, that is not visargasya obhava. If there is a pada
where visarga is found, and then if visarga is changing into o, that is called visargasya o bhavam. Ushmanah o bhavam iti jnatavyam. That was explained very well in previous class. Then regarding the ucharana sthana, we started looking at. So basically, he had done a pratignya. Varnanam prakaraha ज्ञातव्याः इति. कीदृशाः प्रकाराः? पंच प्रकाराः. स्थानतः, कालतः, सॉरी किम, स्वरतः. स्वरतः प्रथमः प्रकारः, कालतः द्वितीयः प्रकारः वर्णानां, स्थानतः तृतीयः प्रकारः, प्रयत्न नाम अभ्यंतर प्रयत्नतः चतुर्थः प्रकारः वर्णानां, तथा अनुप्रदानतः नाम बाह्य प्रयत्नतः किं वर्णानाम् एकः प्रकारः भवति. तेषु प्रकार पंच प्रकारेषु अस्माभिः स्वरतः ज्ञातं. स्वराणाम् उदात्त अनुदात्त स्वरिताः इति प्रकारत्रयं भवति. कालतः अपि ह्रस्व दीर्घ प्लुत इति स्वराणाम् अच् अचां प्रकारत्रयम् अस्माभिः दृष्टं. त्रिविधं स्वरं ह्रस्वः दीर्घः प्लुतः. स्थानतः अधुना द्रष्टव्यम्. वर्णानां स्थानतः प्रकाराः के? अधुना अग्रे गत्वा तद् वक्ष्यते. हकारः विद्यते. हकारः यदा पंचमैः वर्णैः युक्तः भवति. पंचमवर्णाः के? क ख ग घ ङ ङ इति पंचमः. क वर्गस्य पंचमः ङ, च वर्गस्य पंचमः ञ, ट वर्गस्य पंचमः न मूर्धन्य ण, त वर्गस्य पंचमः न दन्त्य न, तथा प वर्गस्य पंचमः म. ङ ञ न न म एतैः साकम् एतैः सह यदि विसर्गः उच्चार्यते तदा तस्य उच्चारण स्थानम् औरस्यं नाम उरः इति उच्चारण स्थानम्. यदा हकारः एकाकी उच्यते, एकाकी नाम तेन सह कोऽपि अन्यः वर्णः नास्ति, नाम पंचमः वर्गस्य पंचमः नास्ति अथवा अंतस्थ वर्ण नास्ति, तदा तस्य उच्चारण स्थानं किम्? उच्चारण स्थानं कंठः इति आहुः. स्पष्टं? हकारः द्विधा. हकारस्य उच्चारण स्थानं द्विविधम्. यदि केवल हकारः विद्यते चेत् तस्य उच्चारण स्थानं कंठः इति वदन्ति. यदि सः एव हकारः प्रत्येकं वर्गस्य पंचमेन अक्षरेण अथवा वर्णेन सह युक्तः भवति तदा तस्य उच्चारण स्थानम् उरः इति. अथवा यदि हकारः अंतस्थ वर्णैः सह युक्तः भवति तदा अपि तस्य उच्चारण स्थानम् अंतस्थ नाम यर लव एतैः हकारः यदि संयुक्तः भवति तदा तस्य उच्चारण स्थानम् उरः इति वदन्ति. एतदपि गतकक्षायां पठितम् आसीत्. अधुना उच्चारण स्थान विषये अधिकतया ज्ञातव्यं वर्तते इति कृत्वा अत्र एका आकृति प्रदत्ता वर्तते. ताम् आकृतिं ज्ञात्वा सूत्रानुगुणं तथा च श्लोकानुगुणं वयं वर्णानां स्थानं ज्ञास्यामः. पश्यन्तु, तत्र यदा वक्ता भवति किमपि वक्तुम् इच्छति तदा तस्य नाभिस्थानात् अग्निः वायुं प्रेरयति. सः वायुः नाभिस्थानात् अग्रे उपरि उपरि गच्छति, उरस्थात् अपि उपरि आयाति. अधुना उरस्थात् उपरि आगच्छति कण्ठः इति प्रथमं स्थानं. कण्ठात् अग्रे निस्सरति सः वायुः. यदि कण्ठसाहाय्येन वर्णाः निष्पाद्यन्ते तदा ते कण्ठवर्णाः इति उच्यन्ते. अग्रे गत्वा जिह्वामूलम् इति एकं स्थानं, ततः परमपि मूर्धा इति एकं स्थानं भवति. मूर्धा अयं यः भागः विद्यते एषः भागः एषः मूर्धा स्थानीयः. ततः परम् अत्र अयं तालु विद्यते. अत्र यद्यपि अयं सर्वः भागः तालु एव, सर्वः भागः तालु एव, किन्तु जिह्वा यदा
अत्र स्पर्शं कृत्वा वर्णान् व्यनक्ति नाम उच्चारयति तदा च छ ज झ य एतेषाम् उच्चारणकाले जिह्वा अत्र स्पर्शं करोति चेत् अयं तालुः अत्र सः एरो अत्र भवेत् अत्र किञ्चित् दोषः वर्तते इति अत्र अयं मूर्धास्थानम् अत्र तालुस्थानम् इति ज्ञातव्यम् आकृतिमध्ये तथा स्पष्टं नास्ति तैः किमर्थं दत्तम् इति चेत् अयं सर्वः भागः तालु इति शब्देन ज्ञायते अयं सर्वः भागः तालु एव तत्र जिह्वा यदि मध्यस्थाने स्पर्शं करोति चेत् सः मूर्धास्थानम् इति उच्यते ओके ओष्ठौ स्पष्टं दन्ताः स्पष्टं जिह्वामूलं जिह्वायाः मूलं मूलभागः जिह्वाग्रभागः भिन्नः जिह्वाग्रभाग एषः जिह्वायाः अग्रभाग जिह्वामूलं नाम कण्ठात् जिह्वाया बहिः आयाति तस्य मूलस्थानं यद् भवति तत् जिह्वामूलम् अधुना प्रकारान् पश्यन्तु कण्ठ अत्र किं भवेत् मूर्धा तथा तालु ततः दन्ताः तथा ओष्ठाः तथा अत्र जिह्वामूलं मध्ये एव वक्तुं शक्यते कण्ठ जिह्वामूलं मूर्धा तालु दन्ताः ओष्ठाः So where is the sthan of the Upadmaniya? उपध्मानीय नाम उपध्मानीय एकाकी न भवति उपध्मानीय इति वर्णानां कृते ओष्ठ इति एकं स्थानं पुनः कण्ठः इति एकं स्थानम् उभौ मिलित्वा कण्ठोष्ठम् इति मिलित्वा उपध्मानीयः वर्णः उच्यते उपध्मानीय किमपि स्थानं नास्ति उपध्मानीय इति वर्णविशेष प फ when visarga is followed by pa or fa that time that visarga is known as upadhmaniya and their uchcharan sthanam upadhmaniya's uchcharanam sthanam is kanthoshtha if you remember the saudhnya prakaranam there it is clearly said upadhmaniyanam oshtau u नाम रस्व उ दीर्घ उ प्युत उ अष्टविधः उकारः पुनश्च पु इति शब्देन प फ ब भ म एतेषाम् उच्चारणस्थानम् ओष्ठ पुनश्च उपध्मानीय अपि तत्र एव इन्क्लूड् कृतः वर्तते तस्यापि उच्चारणस्थानं किं वर्तते ओष्ठ इति जिह्वामूल्यम is visarga too, right? जिह्वामूलीय हियर जिह्वामूलीयस्य जिह्वामूलम् इति स्पष्टतया उच्यते नाम जिह्वामूलीयस्य उच्चारणस्थानम् अत्र भवति नाम यदा विसर्गः when visarga is followed by k kh that time that visarga is not pronounced only through kantha little bit upper part it is taken and from jihvamula from the root of jiva it is pronounced when you pronounce or that time your jihvamula that jihva part gets little bit shaken that is the jihvamulya sthanam only visarga if you pronounce the pronunciation while pronouncing that visarga you will understand the difference between visarga and jihvamulya okay you can try like ramah gacchati ramah ha when you pronounce ha that time visarga is coming through our kantha but when you say ramah khadati when you pronounce that time your that jihvamula gets little bit shaken so that is the basic difference little difference. The visarga is pronounced through kanthasthanam and the visarga which is followed by kakha will be pronounced through jihvamula. Now these are very subtle things while pronouncing we have to observe you have to observe very consciously that time it will be known okay based on this now we will see the Uchcharana Sthanam of Varna. These things we had seen already in Saudhnya Prakarana of Lagu Siddhanta Kaumudi.
Basically, akuha visarjaniyanam kantah. There we had seen a means all the 18 types of a. Tu nama ka, kha, ga, dha, nga, and ha and visarga. So sutra was akuha visarjaniyanam kantah. A ku means ka, kha, ga, ghanga. Ha visarjaniya. Ha and visarjaniya. Their uchcharan sthanam is kantha. This is according to Kaumudi. Bharadrajacharya has explained that. Even Natya Shastra explains the same thing. But in Paniniya Shiksha, you will see a little difference in this opinion also. Okay. Ichu Yashanam Tadu. E, all 18 times of E. And Cha Varga. Cha, Cha, Ja, Jha, Ya. Plus Ya and Sha, their Uchcharan Sthanam is Talu. Talu Bhaga, you know what is the Talu? This is the Talu. Before the dantats, beside the dantats, this part is called तालु. तो तालु को पहचानना है तो क्या करना है, आपको च, छ, ज, झ या ऐसा बोलना है. ऐसे बोलते समय आपकी जिह्वा जहां स्पर्श कर रही है वो है तालु स्थानम. और व्हाट इज द मूर्धा? त, ठ, ड, ढ, म. ऐसा बोलते समय आपकी जिह्वा जहां स्पर्श कर रही है वो भाग है मूर्धा. दैट इज द बेसिक आइडिया. ओके. What is the Murdhanya Varnaha? Rutirashanam Murdhaha. All types of Ru. Two is ta, tha, da, tha, na. Rashanam. Rashanam means Ra and Sha. Their Uchcharan Sthanam is Murdha. Vritulashanam Dantaha. Zr, Swar, vowel. Then two means ta, tha, da, tha, na. La and Sa. Their Uchcharan Sthanam is Dantaha. Upupadhvaniyanam Ushtau. Pu means Papha Babhama. And Upadhvaniya Nama Visarga, which is followed by Papha. Their Uchcharan Sthanam is Ushtau. Then Yamangalanam and Anuswara. Yamangalanam, the fifth letter of all the groups, as well as Anuswara. Their Uchcharan Sthanam is Nasika, Mer Nasika. So this is how we need to understand. When Edaitoho Kantatalu, Ekara and Aikara, their Uchcharan Sthanam is Kantatalu. Odautoho Kanthoshtam. O and Au, their Uchcharan Sthanam is Kantha plus Oshtam, Kanthoshtam. Va, the letter Va, their Uchcharan Sthanam is Vakarasya Dantoshtam. Danta and Oshtam. Okay. And what about Jivva Mulya? Separately it is given. Ak, the Visarga, which is followed by Ka and Kha, the Uchcharan Sthanam would be Jivva Mulam. And what is the Jivva Mulam? Here it is Jivva Mulam. Okay. Okay. Now you tell me that there is a question. Yeah, because in Kantaha, Nga is there, right? Ka, kha, ga, ga, nga. And that ng also is coming in Nasika. Yes. So these are Nasikas. The Uchcharan Sthanam is Nasika as well as Kantha. So all the fifth letter are coming here also. So according to groups, the Uchcharan Sthan will be Nya will be Kantha Nasika, Nya will be Talu Nasika, Na will be Murdha Nasika, Na will be Danta Nasika, Ma will be Oshtha Nasika. And there is a difference between Visarga and Jivva Mulya. Okay. Mere Visarga is pronounced through Kantha. And Visarga, which is followed by Kakha, will be pronounced through Jivva Mula. Jivva Mula is different and Jivva Mulya is different. Jivva Mulya means the Visarga, which is followed by Kakha. That Visarga is called Jivva Mulya. And the Uchcharana Sthanam of the Jivva Mulya is Jivva Mulam. Okay. Sthanam is Jivva Mulam and that Visarga is Jivva Mulya. A basic difference. Is it clear? This chart is clear? Yes. Based on this, we will learn shlokas. Okay.
Next shloka is 17th. Kanthyawaha vichuyashaah तालव्या ओष्ठजा उपू स्युर्मूर्धन्या ऋतुरषाः दन्त्या धृतुलसा स्मृताः. Now, according to Paniniya Shiksha, the Uchcharanam sthanam of A and H is Kantha. So, Akara is Kanthya letter, Kanthya Varna, and Halanta is a Kanthya Varna. So, Ahau, Kanthyavu Vidneyau, Akara and Hakara should be understood as Kanthasthaniya. Clear? This is clear. Next. Ichuyashaha talavyaha. I swaraha as well as chu. Chu means cha cha ja ja ya. Cha cha ja ja ya plus ya and sha. Ya and sha are known as talavya. Now if you see the previous chart, this part is okay. Ichuyashaha talavyaha. Ichu, ya and sha are called talavya. But in Kanthasthanam, Panini, according to Panini Shiksha, only a and ha are called Kanthasthaniya. Now there are different opinion. According to Panini Shiksha, only akara and hakara is Kanthasthaniya. Okay. Now next one. Then next is Ishveshahatal. U and pu. Oshthajau. Oshthajau vidniyo. U later means swaraha. U swaraha. As well as pu. Pu means, now dual has used, that's how it became dirgha. Pu means pa pha ba bha ma. U plus pa pha ba bha ma are known as Oshthaja. Their Uchcharan sthanam is Oshtha. Oshtadvalam. Okay. Then next comes Ruterashaha Murdhanyaha. Ru, the swar, the vowel Ru, as well as Tavarga plus Ra and Sha. Their Uchcharana sthanam is Murdhanya. Ruturashana Murdhaha. Ruturashana Murdhanya. Murdha. Ruturashana Murdha iti sutram. Then I have a question about ra. Ra, I use talo. I don't use murdni. Ra. No, ra should be pronounced through talu only. Ra. Your jiva should go like here, where this part should be touched. Ra, not not dantya. It should be murdha. Okay, not dantya. Talu. Actually, it comes little here. The little talu sparsha should be there. Pronounce. I know, but it is not danta. It is. I'm getting confused between which is talu and which is murdha. Here, my point you are looking here, seeing, right? Yeah. That is talu. Dantyas are beads. If your jiva is touching the teeth from behind, okay? Yeah. Like while pronouncing ta, tha, da, dha, na. These are. If you are pronouncing cha, cha, ja, ja, ya, that time jiva goes little here it goes. That is talu. तालु. ओके, इन्होंने थोड़ा गलत दिया है, ये वाला एरो यहां होना चाहिए था. ठीक है. हाँ, और उसके बाद जब यू प्रोनाउंस थ, द, ढ, न, there is a difference between talu and ra also. Ra. Because I'm used to pronouncing ra with the talu. Okay. Ra.
Okay, fine. According to Panini Shiksha, Raj and the R and the two Tatha their Uchcharan Sthanam is Murdhanya. ऋत लसाः दन्त्याः स्मृताः ऋ vowel ऋ t means two means तथ ददन ल means ल and s their uchcharan sthanam is dantya. This is spashtam. Akarah, which kind of akarah? Akarah. A means a vowel. Asanyuktah hakarah. Ha, which is asanyukta, which is not along with any pancham varna, as well as which is not endowed with or along with yara lava. That kind of hakara is known as kanthya. Okay. Excuse me, but when we learn about in the Sangya Prakran, we learn that it's not necessary to touch the tongue to the sthan, right? Sometimes it's going towards to the sthan and coming back on the place. Which like a sprushta, ईसा sprushta and इत्यादि जब हम पढ़े तब उसमें आया था ना। हाँ जी, अभी फिलहाल हमारा फोकस इसके ऊपर है, स्थान के ऊपर है। जब प्रयत्न के ऊपर जाएंगे तो हर एक वो तब आएगा, वो तब आएगा आपको। हाँ हाँ, that will be next topic now. So detail. Okay, तो अ and ह कंठस्थानीय वर्ण, इकार च वर्ग and य and sh their उच्चारण स्थान is तालु, they are तालु स्थानीय. उकार प वर्ग are known as ओष्ठ स्थानीय. ऋकारः and ta varga, here it is ऋकारः, ta vargah, रेफः means ra and sh they are मूर्धन्य. ऋकारः ta vargah and la and sa they are दंतोद्भवाः. क वर्गः जिह्वा मूल स्थाने निष्पद्यते. क वर्ग according to Paniniya Shiksha, the group is pronounced through जिह्वा मूल. Okay. Vakarah dantosthajah. Now it is born from danta and oshtha. Va. There would be movement in oshtha and there will be little bit touch of danta. So va. Similarly, ekara aikarau kanthatalavyav. A and I, they are born out of kantha and talu. O and au kantha osthajau smritau. Now that is not given in this shloka, but it would be given next. Now next, let's see this one. Jihvamule tu prokto. Let me copy this topic. This line should be put here. Okay. Here I will put this line. It will make more sense. Now let's chant this shloka. Jihvamule tu prokto dantyoshto vasmruto budaihi e aitu kanthatalavya o au kanthosthajau smritau o au kanthosthajau smritau. Okay. Kuhu means the group. Katha ghanga. Tu means parantu. But ka group is jivamulya. The katha ganga, those letters are pronounced through jivamula. Ka, kha, ga, gha, nga. Vaha means vakara. Vakarah budaihi dantoshthyah smritauhu. Vakara sucharan sthanam is dantya and oshtha. Okay. Ekara and aikarah tu kanthatalavyav. Edaitoho kanthatalu iti uktamasit tatsamanam atrapi. Odautoho kanthostham samanam. O and au, their ucharan sthanam is kantha and oshtha. Up to this should be clear. Now, when we here more focus is given on
ए आई ओ औ इनके बारे में और डिटेल में वो बता रहे हैं। ये अभी तक शायद पता नहीं होगा, नया टॉपिक है आपके लिए भी मेरे लिए भी। अर्धमात्रा तु कंठस्य एकारैकारयोर्भवेत् ओकारौकारयोर्मात्रा तयोर्विवृत्त संवृतम्। अर्धमात्रा तु कंठस्य एकारैकारयोर्भवेत् while pronouncing एकार ऐकार कंठस्य कंठ यह अकारः कंठस्थानी यह अकारः तस्य अर्धमात्रा भवेत्। ओकार उकारयोः तथा तथैव अर्धमात्रा भवेत् तथा तेषां प्रयत्नः विवृतसंवृतं भवेत् इति उक्तम्। एतदपि ज्ञातव्यम्। एकार ऐकार ओकार औकार दीज आर कॉल्ड संध्यक्षर संधि अक्षर। तेषु प्रथमार्धमात्रा एक मात्रा व कंठस्य भवति। अभी ये कैसे बने हैं ना वो पहले समझ लेते हैं। एकार कैसा बनता है, कंठ वाला अ उसमें इंक्लूड रहता है, एज वेल एज द तालव्य स्थानीय इकारः तत्र इंक्लूड भवति। अ एंड ई they come together and made ekara. Similarly, a plus u is equal to o, a plus e is equal to I, a plus u is equal to au. Is it गुण संधि? हाँ, गुण संधि होगी। ठीक है। अभी इसमें आने वाला जो अ है ना, इस श्लोक में क्या बता रहे हो, बता रहे हैं कि जो कंठस्थानी ये जो लेटर है अ या आ हो, यहाँ ओष्ठ में आने वाला जो अ या आ है उसका जो मात्रा है वो अर्धमात्रा है। यहाँ आने वाली अकार की मात्रा अर्धमात्रा है। और अनदर थिंग वी नीड टू रिमेंबर, ए आई ओ औ दे आर कॉल्ड दीर्घ। दीर्घ मात्रा मतलब कितनी मात्रा होगी उनकी, दो दो मात्रा होगी। एकार की दो मात्रा, ऐकार की दो मात्रा, ओकार की दो मात्रा और औकार की भी दो मात्रा। उनका काल कितना होता है, द्विमात्रिक होता है। अभी द्विमात्रिक कैसे काउंट किए हैं उन्होंने, आकार जो है वो सिर्फ आधा मात्रा है और बचता कितना मात्रा है, डेढ़ मात्रा। तो एकार की डेढ़ मात्रा काउंट की जाती है, आकार की आधी मात्रा और इकार की डेढ़ मात्रा, ऐसा मिल करके बनता है आई। आकार की आधी मात्रा। So can you just say that in English? So akara is ardhamatra. Ardhamatra means half matra and ikara is 1.5 is equal to a means पूरा एकार की दो मात्रा बन जाएगी। एकार So akara is ardhamatra and ikara is 1.5 matra. हाफ मात्रा। And so ekara will become dvimatra. Similarly, and o, is half matra, o is 1.5, it becomes o, dvimatric o. Here, when it comes in uchar, so it's because of the ucharan time, right? time. The matra, the time will be decide the matra, right? By matras, yes. Okay. That so when samvrutta is just like for uchar, at that time akar is half matra. Half matra.